Helo ffrindiau. Tybed ydych chi'n teimlo bod chi wedi colli allan rhyw dro? Mi fues i pan yn hogyn bach unwaith i weld gêm efo'n nhad, gêm pêl-droed rhyngwladol ar y cae ras yn Wrecsam. Roedd Cymru yn chwarae Awstria, a mi roedd yn gêm agos tu hwnt. Gan y mod i'n reit fach, ges i sefyll ar y railings o bryd i gilydd, a dad yn fy nal i fyny. Wedi'r gêm mynd yn ei flaen am spel, dwi'n meddwl hanner ffordd drwy'r ail hanner oedd hi. Dyma dad yn fy rhoi i lawr i orffwys i frichiau ymenyd. Yr eiliad cyffyrddodd yn rhaid ar llawr, dyma na floedd enfawr yn atseinio drwy'r dorf. Roedd Arfon Griffiths wedi sgorio i Gymru. A doedd dad na fi wedi weld. Dyna ddim action replay. A dyna oedd unig gôl y gêm. Cymru'n fuddigol ac yn ennill y grŵp ar gyfer pencampwriaeth Ewrop. Y tro cyntaf i Gymru cyrraedd y rowndiau terfynol ers 1958 a welodd dad na fi y gôl. O'n i'n teimlo mod i wedi colli allan. Ond tybed, oeddwn i'n medru credu bod Cymru wedi ennill mod i heb weld y peth a'n llygad fy hun. Roedd na filoedd o'n cwmpas ni wedi profi y wefr ac yn tystio. Ond rhywsut, dwi wedi teimlo mod i wedi colli allan byth ers hynny. Cafodd un o ffrindiau mawr Iesu brofiad tebyg Sul y Pasg cyntaf pan ddaeth Iesu nôl yn fyw. Mae'r stori i'w gael yma yn Iwan pennod 20 adnod 19 i 29 gan Dwch yn Ofalus. Noson honno, sef nos Sul, roedd y disgyblion gyda'i gilydd. Bod y drysau wedi cloi am fod ganddyn nhw ofn yr arweinwyr i ddewig, dyma Iesu'n dod i mewn a sefyll yn y canol. Shalom, cair sy'n golygu heddwch neu tangnefedd. Shalom, meddai wrthyn nhw. Yna dangosodd ei ddwylo a'i ochr iddyn nhw. Roedd y disgyblion mor hapus pan welon nhw'r arglwydd. Yna dywedodd Iesu eto, Shalom. Union fel anfonodd y tad fi, dwi hefyd yn eich anfon chi. Wedyn chwythodd arnyn nhw a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Os newch chi faddau pechodau rhywun, bydd y pechodau hynny'n cael ei maddau. Ond os fyddwch chi ddim yn maddau iddyn nhw, fydden nhw ddim yn cael maddeuant. Doedd Thomas ddim yno pan oedd Iesu ymddangos. Thomas oedd yn cael ei alw yr efaill, un o'r 12 disgybl. Dyma'r lleill yn deud wrtho, dyn ni wedi gweld yr arglwydd, ond ei ymateb oedd, nes i mi gael gweld ôl yr hwylion yn ei arddynau, rhoi fy mis yn y briwiau hynny, a rhoi fy llaw i mewn i ochr, na i byth gredu'r peth. Wythnos yn ddiweddarach, roedd y disgyblion yn y tŷ eto, a'r tro hwn, roedd Thomas yna gyda nhw. Bod y drysau wedi cloi, daeth Iesu mewn a sefyll yn y canol a dweud, Shalom. Trodd at Thomas a dweud, edrych ar fy arddynau i, rho dy fus i mewn ynddyn nhw. Estyn dy law i rhoi yn fy ochr i, stopia amau, creda. Dyma Thomas yn dweud, fy arglwydd am Duw. Ti wedi dod i gredu am dy fod wedi'n ngweld i, meddai Iesu wrtho. Mae'r rhai fydd yn credu heb weld yn mynd i gael ei bendithio'n fawr. A dyna ddiwedd yr hanes. Doedd o'n beth cyffroes. Roedd Thomas yn ei chael hi'n anodd i gredu, heb brofi'r gwirionedd dros o'i hun. Wyddon ni ddim pam doedd o myno, doedd ti'n mynd i weld i fam, wedi mynd i weld i efaill, dim mynd i brynu llefrith, wyddon ni ddim. Ond oedd o'n teimlo bod wedi colli allan yn fawr iawn. Fe dosturiodd Iesu wrtho, gan droi fyny eto'r wythnos wedyn. Ar foment welodd Thomas yr Iesu byw, fe gredodd ar union. A dyma fo'n cyffesu Iesu'n arglwydd ac yn Dduw. Ystyr cyffesu di dweud, dwi'n credu hyn go iawn yn fy nghalon i'r byw. Chawn ni mor unfendith ac y gafodd Thomas.
o'r Iesu'n ymweld â ni yn y cnawd. Oherwydd chydig ddyddiau wedi'r hanes yma, dyma Iesu'n esgyn i fyny'r nefoedd at ei dad nefo. Ond mae geiriau Iesu Thomas yn bwysig i ni heddiw. Ti wedi dod i gredu am dy fod wedi fy ngweld i, medda Iesu wrtho. Mae rhai fydd yn credu heb weld yn mynd i gael ei bendithio'n fawr. Fe ddylai bod Thomas wedi medru credu oherwydd gair, oherwydd tystiolaeth ei ffrindiau, y merched a'r disgyblion i gyd oedd wedi gweld yr Iesu. A hefyd gan bod Iesu wedi deud wrthyn nhw i fod am ddod yn ôl yn fyw y trydydd dydd. Ac i ni heddiw, rydyn ni wedi'n amgylchynu fel petai gyda torf o bobl drwy'r byd ac ar hyd yr oesoedd sy'n tystio fod Iesu'n fyw am ei fod yn fyw yn ei calonnau. Meddyliwch amdana i yn y dorf pêl-droed yna a'r blwydd mawr yn mynd i fyny. Feddylwn ni wedi credu bod Arfon Griffiths wedi sgorio oherwydd y tystiolaeth y rhai oedd o'n hwmpas i yr oedd wedi gweld ac yn deud wrthai. Felly heddiw, gallwn ni gredu fod Iesu'n fyw oherwydd profiad rhai sydd yn ei adnabod drwy ffydd, drwy gredu yno fo. Maen nhw wedi profi gwirionedd y peth. Allwn ni ddim gweld Iesu fel y gwnaeth Thomas, ond fe allwn ni gredu yno fel y gwnaeth Thomas. Dydan ni'n gallu gweld y gwynt, ond dyn ni'n gwybod fod y gwynt yn bodoli. Dydan ni ddim yn gallu gweld trydan, ond mi dyn ni'n gwybod fod trydan yn bodoli. Bydd am i chi drafod sut dyn ni'n medru gwybod fod rhywbeth yn wir. A hefyd, sut dyn ni'n medru gwybod bod rhywbeth yn wir trwy gredu gair rhywun arall. Mae hyn yn rhan o'n bywyd ni'n dydy. Mae rhieni weithiau'n gorfod deud rhywbeth wrth eu plant a maen nhw jyst yn gorfod credu a ffindio allan nes ymlaen os ydy o'n wir yn de. A hefyd, mae o'n wir am pethau dyn ni'n deall yn llawn yn dydy. Pethau fel y newid yn yr hinsawdd, neu mathemateg, pethau sydd yn anodd i ddeall. Ond, dyn ni'n gorfod derbyn gair rhywun a weithiau, wel yn aml iawn wrth i ni gredu, a hefyd tyfu i ddeall y pethau'n well, wel, dyn ni'n gweld y peth drosom ein hunain gydag amser. Dwi wedi rhoi manylion am adnod i'w ddysgu. Dyn ni'n credu bod Iesu wedi marw, wedi cael ei godi yn ôl yn fyw eto. A mae yna weithgarwg i chi wneud wrth ddysgu'r adnod hwnnw. Ac ein cofio hefyd i ddysgu enwau'r disgyblion. Mae manylion yn y testun. Dewch i ni weddio. O Dduw, weithiau mae'n anodd credu. Mae yna gymaint o gwestiynau gennym ni ac rwy ti mor fawr. Diolch am stori Thomas sy'n dangos i fod yn iawn i chael ein anodd. Ond diolch hefyd fod cymaint heddiw yn gwybod bod ti'n fyw drwy gredu yno't. Neu di roi ffydd i ni gredu yno't a diolch i ti am bawb sy'n ein dysgu ni am Iesu. Amen. Gyda llaw, os ydych chi'n amef y stori i am Gymru'n Curo Awstria, gallwch ffeindio'r uchafbwyntiau ar y we. Hwyl fawr. Ta-ra!